¡Aguántalo! ¡De cuatro, pana! Usted, primito, ¿ya no viaja el OSA? Me dijo que pasaban otros autobuses, ¿no? Esperemos que sí, hijo. Mucho gusto, hermano, Teófilo. Tranquilo. Cualquiera se le escucha un caucho, mano. Ay, vale. Ah, entonces eso es culpa mía nada más. Vamos a poner la cauchera para aquí. Está bien, culpa mía. Espera, pues. ¿Tú te acuerdas? Ah, pero para traerlo lo de arpa. ¿Necesitas ayuda con el caucho? No. Ni que venga el pie Pastor Maldonado, tenemos repuesto. Mucho gusto, fama. Teodoro Bolívar. Tranquilo, mano. Ahorita agarramos el bus. Valentín, ¿qué más? Bueno, el autobús se acaba de ir. Mano, ayúdame, ¿vale? Verte recorrido estos caminos sin avisar, mire dónde vine a dar. Estoy llegando al Orsa sin canción y me arrepiento de. Citadino. Quieto, mano, que lo que se va y lo es hartado.
palmarme y por fin, ¿cuándo es que nos vamos? Bendito sea Dios, dale, que nos va a matar el calor aquí, vale, por favor. No, si nos vamos se queda gente sin pelorza. ¿Y no pasa más ninguno? No, sí pasa, primo. Dale pues, que estamos llenos, vale. Ah, te estás bajando, qué bonito este. ¿Y de bichito, primo? Este es el momentico, para ver. Así nos alegramos contigo aquí, presta. ¿Y usted se va a presentar con este cuatrico de Lorza? No, yo no voy a las fiestas. Yo tuve uno así como este. Cuando vaya a dar esta pisada, tienes que poner el dedo así, ¿ves? ¿Está bien? ¡Ay! Yo soy un gabán corrido formado en esta sabana. Formado en esta sabana. Pero que vivo feliz, pues tengo 5 gabanas. 5 gabanas, vestido siempre de blanco con camisa almidonada. Así me expresa su amor la mayor de mis gabanas. La mayor de mis gabanas, otra me alicia el copete y de verme bajo mis alas. Y así yo les doy amor, parejito a mis gabanas. Parejito a mis gabanas, otra gabana me da, tempranito en la mañana, alimento en el piquito, anidadito en mi cama. Anidadito en mi cama, otra canta cariñosa, música de tierra llana, y así comparto mi amor con toditas mis gabanas. Con toditas mis gabanas, le voy a pedir a ellas que me hagan un esfuercito, a ver si llueno el estero de gabanes pichoncitos. De gabanes pichoncitos, que lo sepa San Fernando y en las tierras araucanas, que en el Orce está feliz un gabán con sus gabanas. ¿Le gustó? ¿Es de usted? Claro. ¿Le gustó? Ajá, es buena. Yo intento acá sacar una. A ver si me sale algo. A ver qué tienes ahí, dale, para ver, para ver. Ah, no, primo, pues usted lo que está es enamorado, está pretendiendo una muchacha. Bueno, a ver si me para. Es que ella canta. Ajo. Yo me dejé de eso. Ya hace tiempo me dejé de eso. ¿Y las gabanas? No, chico, las gabanas son mis hijas. Yo tengo 5 hijas, hijo. 5. ¿Y estás solo? Bueno, por ahí tengo mis resuelves. ¿Tú sabes cómo es la cosa? Por cierto, vale, mira, de aquí salen 100 canciones. ¿Nada te gustó? ¿Y usted nunca estaba enamorado? Digo, como para escribir canciones románticas. Claro, claro que sí, estaba enamorado. O sea, es que de todo pasa en la vida. Ya. Carajo, por fin nos vamos. Permiso, me tengo que bajar. Cuidado, güey, de trabajo. Yo solo quería traerle la canción que necesita para participar. ¿Para que concurse este año? No, camarada, ese autobús ya pasó. Nunca me había sentido así. Pero no quiero sonar como un... ¿Así como? No se la ha dado. Como un bolsa. Pero ponle lo mismo, pues. Ninguna mujer quiere andar con un bolsa. Pero si le está diciendo lo que le hace sentir, ¿no te parece más lógico? En vez de tirarse la de galán. Lógico. Como la lógica de dejar caucho cada vez que vamos para la calle, pendejo. Sí, como la lógica de tratar de meter un arpa en un volvaguito. Lo importante es que ella lo vea como el hombre que la va a representar. Bueno, que la represente con sinceridad. ¡Váramo! Ajá. ¿O es que acaso Florentino le dijo al diablo cómo se sentía? ¡Váramo, chico, un palo de hombre, vale! ¡Le empujo! ¡La maraca buena!
¡Párate ahí, ahora sí, párate! Para reventarte esa cara de chihuire, no jodas. Tú también, Male, que te pones a jugar con la marquita de calle, ¿no? Quédate quieto. Y tú suéltame, chico, suéltame. Buena. ¿Cómo estás? Buena. ¿Cómo va, primo? ¿De hace cuánto no pasa la buseta? Antes del mediodía. ¿Va para la fiesta? Nosotros sí. El muchacho va a ver a la noviecita pelosa. ¿Y qué le pasó al carrito? No cabía el caucho repuesto. Malo, malo. Así no me van a poder dejar la pelosa. ¿Se quiere sentar, señor? Bion, ¿le puedo subir volumen a Rayecito? Vestidos y alborotados. El Orza, lo más criollito del mapa. Pongan esa bicha y lleven ese caucho a reparar. Como a 10 kilómetros para allá hay una bomba. ¿10 kilómetros? ¿Quién le echa pedal a 10 kilómetros? ¿Y se van así? Digo, mírense. Nos vamos. Vamos a darle, Careñema. 5 tú y 5 yo. Dale guaya, pues. Acá la cartilla de playa, acá chico. Mira, cántale esta. Para todita la vida te voy a querer, mujer. Y le pones el ojo así. Ah, no, pero tú eres caraqueño. Se la puedes cantar así, mira. Para todita la vida te voy a querer, mujer. Le pica el ojo. Nuestro amor va a florecer como lirios en el campo. No habrá sentimientos falsos ni traiciones pasajeras. Todo será primavera hasta que llegue mi ocaso. Para todita la vida te voy a querer, mujer. Nuestro amor va a florecer como lirios en el campo. No habrá sentimiento falso ni traiciones pasajeras. Todo será primavera hasta que llegue mi ocaso. Para todita la vida. John, ¿aquí tiene las tetas? Guayaba, tamarindo, pijiguao, tres leches, dulce lechoso y lay. ¿Lay? ¿Y el lay de qué sabor? No, amigo. Lay es para no decir que están hechos de aguardiente. Tú sabes, porca. ¿Me da dos? ¿Quieres una? Me da el hambre. Bajo el catire. La despierta cuando estemos en el Orza. Está peor que el caucho. Eso es lo malo de vender helado. Malo, malo. Pero también es lo bueno. Cuando se murió mi mujer, se me pasaban los días sin hacer nada, magullado en la bodeguita. Si no vendía la caña y los cigarros, daba igual, total, no se me iban a echar a perder. Un día me ofrecieron vender helados con bicicleta incluida y yo me dije, voy a salir de esta bodega para no morirme donde se murió la grandísima perra esa. Como eran helados, tenía que venderlos ligeros.
Ya llevo más de 4 años dándole a la porquería esa. Igual cargo cigarro y me las ingenié para meterle la caña. He rodado por todo esto cantidad de veces. ¿Y tú qué, vas a ver una novia? No, ya no creo que vaya. Le debo una canción que le prometí. La bodeguita la tuve que dejar, porque ella era la empeñada en montarla. Decía, ¿dónde no se vende caña y cigarro? Te la monté para que viera que contaba con un varón. Pero tenía que beberse hasta el agua y la poceta. Si no se muere de cirrosis, nos deja en la calle. ¿Y usted? Yo no estuve. Puro buscando porvenir. La música sin letra no es para la cabeza. Pelo el autobús. Llegaron los maratonistas, los hermanos Bolívar. Pa' encima, pues, pa' encima. Eso es tumbando y capando, no, no. ¿Y si no estamos invitados? Nos coleamos. Y si nos llegan a sacar, nos peleamos. Y si nos logran echar, nos vamos. Para la fiesta de las tres partes que llaman. Dale, mante, que vamos, que yo creo que tenemos chance, ¿vale? Claro, tenemos chance. Para la vaina, podemos barponear. Ahí está. No, fama, tú no cabes aquí. No, vale, mi pana, tranquilo. Claro que sí, chico. Vamos a darle, primo. Nos ponemos a cantar una canción de nosotros. Arranquen para que lleguen. Dele para la calor. Para la calor, primo. Gracias. Gracias. Loco, ¿se va a quedar ahí? No, vale, se va. ¿Para dónde? ¿Para Lorza? No, chico, para Caracas, vale. ¿Y la fiesta? Vale. ¿Fiesta Lorza? ¡No! ¡No! Bueno, ya a esta hora la gente ya va para atrás, chavo. Sí, ese de aquí para allá sí consigue un empujón de retruque, sí. Vamos.
pam, pam, pam. A la población del norte, a la población del norte en sus fiestas patronales. Sus muchachas tan bonitas con su belleza adornaban y bajo el cielo llanero se paseaban por la calle con sonrisas de alegría y perfume de sabana. ¡Arriba la palanca! Y en el punta de la mañana con aire de una parranda. Espera. ¿Viniste? ¿Ah? Vámonos a celebrar. Aprendí de su experiencia lo que nunca había pensado. Gracias a esa gran mujer, soy un hombre bien plantado. Las noches me repasaba en el día. Gracias a esa gran mujer nos brindó su enseñanza y a la sombra de sus tendas vivimos como Dios manda. ¿Y no tienen una que no hayan dedicado una prosti? Esa canción es para nuestra madre. Disculpa, pana, no sabía. Venga como una buena mamá para que lo sepa. Ha sido un grato placer que nos hayan acompañado en esta bella manifestación cultural. Queremos enviar nuestro agradecimiento y aprecio a los exponentes que aquí participaron. Clavelitos Colorados, Los Martínez, Los Mapireños, El K2, Carolina Coromoto, Los Peñalosa, Gregory Maldonado, Nairés Altaona, Leonard Jácome, Antonio Galíndez, Asdrúbal Casanova, Oscar Reyes, nuestro querido Teo Galíndez y los hermanos Bolívar. Esperamos nos sigan sintonizando. Se despide un servidor de todos ustedes, Manuel Noriega. Gracias por la sintonía.